Ini nama anak motor, kalau bikin bakwan anaknya campur ikan teri. Bang, di sini biar kata hidung gue bikin betot. Nih bang, masih banyak perawan yang ngantri bang. Perawan nenek-nenek dong. Oh iya. Bang, ayam jago di atas gerbong ketupat sate ayah habisin. Ayam jago bukan karena sombong bang, tapi kalau terpakai satu rombongan lo bisa gua habisin. Lu kira rombongan nggak disekebuli lo habisin? Bang, jalan yang ngesot, ada tawan jalan jumlahnya 10. Bang, di sini lo nggak usah banyak kata, nggak usah banyak, gue pengen tahu sampai gimana permainan lo. Bang, ikan sepat, ikan bawal, ikan lele. Lebih cepat, lebih bagus yang betul-betul. Nah, lo kan lo, habisin bang. Kawan kan lo. Kawan. Wajar aja bang, kalau salah bang. Apa itu? Uang gila yang gua break salah bang. Jangan tuh bang, belum kali. Ini ada mantuin deh, kenapa jatuh lo? Bang, tukang ketoprak beli di Pekalongan lo. Habis makan ketoprak main tadi lo. Bang, jagoan apa sekali geprak udah colongan. Jangan-jangan biji kendor. Masih ada jagoannya bang? Bang, nih gue jagoannya bang. Oh, lo jagoannya bang? Bang, lo bukan lawan gue bang. Lo lawan abang gue. Mangga 5 kilo. Lo takut bang? Bukannya takut bang. Bilangin nih sama dia bang. Panggilin babe lo, guru lo. Tau nggak mau kemari? Oh, lo mau ngajak berantem? Kagak, gue minjem duit. Butuh. Bang, gue jagoannya bang. Oh, jadi lo jagoannya? Iya. Bang, Imlek ikan bandeng ek kecil awi beli kawin. Lu semua palsu itu jelek-jelek pada yang ganteng. Dari Afriansa namanya. Bang, sama anak Betawi asli orang yang manis matanya jeli. Musuh kagak pernah tambah cari kalau depan mata pantang buat tambah lagi. Bang, gimana mulai lu lihat belakang lu. Bujuk, rame bang. Bang, ke muara belinya gendang, harus karung dalamnya balok. Lu jawara apa tuh sindang? Lu kita balok. Bujuk, bang, tang-tang kuliteng ada kentang di dalam rantang. Di sini jangan banyak nantang bang, ntar gue tendang jatuh celentang, gue pukul lo nyangsang ke kutang. Bang, lo taruh baku-baku gua habisin. Bang, tang tang tang, tring ting ting trung tung tung. Apa tuh bang? Pala lu kayak kentang badan lu kayak kepiting, buke lu kayak loto. Bang, di bawah namanya bumi bang. Bang, badan lo bau sangit, muke lu kayak cumi-cumi. Bang, Bang Merah banyak ciminya, oblong banyak Betawi. Gua salah. Apa kata lo? Bang, pete dimakannya bekicot, ambil bekicot ya makanya gal. Lu di sini nggak usah banyak omong, nggak usah banyak bacot. Pintar malam salah. Bang, buktiin bang. Ke Jawara petang gua bang, gua kolom. Mari lagi bang, keluarin jagoan lo. Nih, lagi nih bang. Lo orang bekas gila kasih gue. Lo pulang lo. Lo pulang. Gue gak mau pulang. Oh, jadi lo bekas masuk sini. Iya, lo bekas. Nih jalan gue lo pulang. Gue mau pulang. Gue pulang lo pulang. Naik lo pulang. Gue pulang. Gue udah jatuh-jatuh lu lawan lu. Gue mau makan dulu lapar. Bang, lu bukan tandingan gue, bang. Gue geli sama lo. Ayo bang, jagoannya bang. Ayo bang, gue jagoannya bang. Jadi celebut. Bang, mana ada jagoan kurus begitu? Bang, virus bukan sembarang virus, belinya aja di balik papan. Biar kata pada ikut, ale ribut, ale depan bang. Depan mana? Depan tukang bola bang. Kayak sampah muka lo. Sampah, makan lo bilang. Jangkung, jangkung. Bang, jalangkung bukan sembarang jalangkung bang. Itu mampang lewat itu gitu. Biar kata gue jangkung bang, gini-gini tampang gue mirip bang itu. Mobil dong ngerobol bang. Bukan kakek gue bang. Yang mana bang? Nih di muka ini. Bang ngomong sesuatu dibilang nggak terima. Jalan udah kepukul. Tinggal nama bang. Tinggal nama bang. Ya bang, beli es kembang Pekawangan. Pulangnya lewat Ciapus bang. Lu ngomong jangan sembarangan bersatu lu bang. Bang, izinin Bang Rahmat sama rombongan masuk bang. Bang Rahmat mau masuk? Iya bang. Gua langkain dulu mayat gua. Lu tiduran bang. Gua langkain bang. Gila sembarangan gua boleh tidur bang. Mau langkain aja. Muka lu kayak asal lah. Gua juga nih. Bang, beli cigo, beli es kembang, belinya aja gitu bro. Bang, lu di sini emang jago ngomong tapi sayang mulut lu bau jigong. Bang, pesan dari Allah. Kenapa bang? Satu rahmi bukan cuma lebaran. Kalau penting, siapa yang belum kedaran. Menang kalah nggak ada ukuran. Bajalin persaudaraan bang. Bang, dari tadi lu bang ya. Gila, lu bohongin gua bang ya. Bohongin bang. Kenalan lu. Bang, cempaka putih banyak kinenya. Rawa belum banyak betawinya. Gue nggak mau tahu baju putih, celana putih siapa namanya bang. Bergerak dikit, coplok tuh lagi bang. Pukul tong kayu terme. Iya, oh jago pakai dadu, tonton sama. Bang, mesin bang. Baroji bang. Kalau malam Jumat suka gue ikut ngaji bang. Bang, hati-hati sama golok Baroji bang. Kalau tebas bisa ninggalin biji bang. Biji atas bawah bang. Iya bang. Oh, bang. Iya bang, gue belum puas bang, bang. Bang, jangan tinggal main di alang-alang bang. Alang-alang bang kuda. Baik, lo pulang bang, dapat atap ini lo jadi janda bang. Begini ikut. Oh ini ikut. Wah, ini sabar ya. Bang, mana bang? Lagi bang, jagoan bang. Ada lagi bang, jagoan bang. Bang, udah nggak ada nih bang. Pakai bang. Ayo deh bang, petik melinjo pakai galah. Petik kang tue jangan yang busuk. Jago abang udah pada kalah. Apa bang Rohmat udah diizinin masuk nih? Bang, ikan gurame enaknya diasinin. Makan nasi sama orang tua. Cara pertama emang udah abang menuin, tapi masih ada cara keduanya. Bang, Muara Angke di Jakarta bang. Masih ada syaratnya bang? Masih bang. Apaan bang? Sebutin. Bang, kalau jalan ke tempat angker jangan lupa bawa gergaji. Apaan bang? Ke Muara Angke, tolong lo anterin. Jangan nih, Tuhan aja bisa ngaji, lagu kecilnya, saya pengen dengerin. Oh gitu bang, bang, Muara Angke di Jakarta bang. Ikan diborong langsung anterin. Lagu Cike yang abang pintai bang, tolong abang dengerin. Ya maju bang, golok nih bang. Ya. Sembarangan lo bang. Banyakin lo. Aduh, kuping gua penat banget. Aduh. Bang, ini gimana batasan bang? فإن تولوا يوم لا إله إلا هو وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Gimana bang? Semua syarat yang lo minta udah ya buktiin. Dari main pukul sampai mengaji bang. Apa yang bang Rahmat itu nih? Boleh masuk. Bang Rahmat. Apa bang? Apa bang? Awas tuh ya. Dinas keluarga Polri cuma bisa bilang. Apa? Bang, kalau ngaji di malam Jumat, ya, bang. Jangan lupa bawa roti. Ya, bang. Makanan mulu. Karena abang datang dengan segala hormat, ayo terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.